Mae heddi yn ddwrnod cyffroes iawn i ni fel llu oherwydd i ni wedi llwyddo i dynnu croesdoriad arbennig iawn o enwadu at ei gilydd, yn esgobion ac yn leigwyr, yn offeiriad, yn weinidogion, yn bobl sydd eisoes yn gweithredu ac yn cyflawni gwaith pwysig iawn yn eu cymunedau, ac i ni jyst yn gobeithio drwy rannu y ddealltwriaeth yna rhwng yn gilydd, y gwelwn ni egin fan hyn a rhywbeth newydd ffres yn tyfu y mywyd y llu ac y mywyd yr eglwysi lleol hefyd. Well, bore da, good morning. Firstly, I'd like to extend a very warm welcome to you all to Dyfed Powys Police Headquarters here today in Carmarthen. Yn fy marn ni, dwi'n meddwl bod beth i ni'n wneud yn yr heddlu yn debyg iawn, ond yn wahanol iawn ar yr un pryd i beth mae arweinwyr eglwysi yn gwneud yn ei gwaith nhw. Ond i fi, dwi'n meddwl fod yn gwaith ni fel heddweision yn waith bugeiliol hefyd. I ni'n trial cael pobl i fyw mewn cymdeithas heddychlon. Sa'n gwybod os eich chi erioed ystyried y gair heddlu. Mae'n gair lawer fwy hyfryd yn y Gymraeg na beth yw yn y Saesneg, sef hedd a llu, peaceful throng. Mae hwnna'n gair hyfryd a dyna beth i ni eisiau mewn cymdeithas, a dyna dwi'n meddwl beth mae'r arweinydd eglwysi eisiau hefyd a'r gymuned lawer ehangach hefyd. Wel, i ni wedi clywed yn barod bore yma am enghreifftiau da iawn o'r gwaith mae Eglwys St Anne's yn Penparcio wedi bod yn ei wneud a'r bartneriaeth fyna, nid rhwng yr eglwys a heddlu Dyfed Powys, ond rhwng yr eglwys a'r orsaf heddlu leol, a dyna sydd yn bwysig. Y bobl i ddod i nabod i gilydd, i ymddiried yn ei gilydd, yn offeiriad yn weinidogion a i plismin lleol. Wel, sawl un o'r heddlu wedi cymryd rhan ac yn sôn am ei gwaith yn y gymuned fel swyddogion yn y gymuned a'r anghenion sydd yn y gymuned. Wedyn, siaradwyr wedyn ochr y gweinidogion, yr street pastors yn Gyfyrddin yn gwneud gwaith ardderchog fel mewn man eraill hefyd. Ac fe gaeth Peter Cutts, gweinidog y bydyddwyr yn Gyfyrddin, a fi gyfle wedi sôn am ddiflaniad y bachgen ifanc Cameron Comi ar ôl yr eglwysi yn ystod y cyfnod trist yn hanes y dre. Oedd e'n gyfnod emosiynol tu hwnt i bawb yn Gyfyrddin. Ac wrth gwrs, mi roedd bobl yn teimlo rhwystredigaeth mawr hefyd. Mae'n anodd cyfleu'r teimlad yn iawn erbyn heddi. Ond gyda chydweithrediad yr heddlu, fe ni bob amser yn dilyn y drefn gywir ac yn rhedeg pob syniad i'r bron rhieni Cameron. Ac yn wir, rydyn nhw ddim wedi gwrthwynebu dim ond yn dangos gwerthfawrogiad o gonsern y gymuned gyfan ohonynt. Gyda'n gilydd, gobeithio bod ni wedi medru lliwio'r holl ofid a'r holl rwystredigaeth mewn gwirionedd oedd yn y gymuned. A bod ni wedi gallu gweithio gyda'n gilydd, a fi'n credu mai dyna beth yw bwriad yr seminar gwych mae heddiw, bod ni'n gallu gweld lle ni'n gallu cyffwrdd, lle mae'n gwaith ni'n gallu cyffwrdd lles y gymuned. Mae wedi bod yn hyfryd i gael arweinwyr eglwysi yn dod gyda'i gilydd gyda'r heddlu heddi, i ni gael rhannu yn profiadau, a dweud y gwir, oedd hi'n syndod pwy mor agos y ma yn gwaith ni a'i gwaith nhw yn yr eglwysi. Ni'n trial dod o hyd i bobl sydd yn anhengus, sydd yn unig, ac felly mae wedi bod yn hyfryd i weld sut y gallwn ni weithio gyda'n gilydd ac i weld ble allwn ni fynd o hyn ymlaen i wneud ein cymunedau yn llefydd mwy clos ac yn mwy heddychlon.